9 kejadian pohon tumbang akibat angin kencang di Kota Malang. Badan Penanggulangan Bencana Daerah (BPBD) Kota Malang mencatat ada 9 kejadian pohon tumbang terdampak angin kencang. 2021. Salah satunya menimpa mobil. Kepala BPBD Kota Malang Ali Mulyanto mengatakan, 9 titik terjadinya pohon tumbang tersebut rinciannya di Jalan Danau Kerinci, Kecamatan Kedung Kandang, Jalan Dr. Cipto, Kecamatan Klojen, Jalan Parantritis, Kecamatan Klojen, dan di pom bensin Sulfat, kawasan Sawojajar, Kota Malang. Kemudian, pohon tumbang di Jalan Timak, Kecamatan Blimbing, Jalan Esprio Sudarmo, Kecamatan Blimbing, depan Sekolah Menengah Pertama Negeri, SMPN 24, Kecamatan Blimbing, Jalan BS Riyadi, Kecamatan Klojen, dan Jalan Kaliurang Barat, Kecamatan Klojen. Pohon tumbang juga menimpa sebuah mobil di Jalan Parantritis, Kecamatan Klojen. Kendati demikian, BPBD belum menerima laporan adanya korban jiwa akibat kejadian itu. Untuk di Jalan Parantritis, pohon tumbang menimpa sebuah mobil, tidak ada korban jiwa. Sampai saat ini belum ada laporan terkait korban jiwa, katanya seperti diberitakan antara Kamis. Selain pohon tumbang, sejumlah wilayah di Kota Malang juga dilaporkan mengalami fenomena hujan es. Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika (BMKG) Stasiun Klimatologi Malang menyatakan fenomena tersebut disebabkan adanya awan cumulonimbus (CB) yang terbentuk akibat pemanasan terik pada siang hari. Fenomena hujan es bersifat sangat lokal atau berada pada kisaran 5-10 km dan dalam waktu yang singkat. Selain itu, kecil kemungkinan untuk terjadi kembali di tempat yang sama. BMKG Malang menyatakan bahwa cuaca ekstrim pada masa pergantian musim merupakan hal yang wajar, sehingga masyarakat diminta untuk tetap waspada terhadap fenomena cuaca ekstrim, termasuk dampak yang ditimbulkan. Sebagai informasi, di kawasan perumahan Sawojajar, Kecamatan Kedung Kandang, Kota Malang, dan Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang, dilaporkan telah terjadi hujan es pada Kamis, tanggal 23 Desember tahun 2021, sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.